Askïpan taqinitaki, kunjamaskaptasa? Mä fútbol tuqit yatiyäwinakampi sarantañäni. Masürux Gustavo Cortas jupaw Bolivia markan machaq anatir irptiripjam contrat reventasin uñt'ayatäxi. Jupaxa 4 maraw Bolivia mark irptani, jutir qhipasatatwa irnaqäwimp qallantani. Masürux Primera División de Bolivia, torneo clausura yant'äwinxa kimsa anatäwinakaw utjawayi. Universitario de Vinto tamaxa 3 gol 1-ruwa Nacional Potosí tamar atipt'awayi. Niyas nayrïr golaxa Nacional Potosí tamantakiw purinxa. Kunatixa William Álvarez jupaw 6 k'athanakar gol uchantanxa. Ukampirusa Iván Huayhuata jupaw Universitario de Vinto tamatak 29 k'athar gol uchantarakinxa. Ukat Roy Ndotoumo Koné jupaw payïr gol Universitario de Vinto tamatak 38 k'athar uchantxarakinxa. Ukharuxa Rodrigo Vargas jupaw 48 k'athar kimsïr gol uchantanxa. Ukhamasinxa Universitario de Vinto tamaxa 5 puntunisaxa qhip qhipankaskakiwa. Ukat Nacional Potosí tamaxa 19 puntunisaxa pusïr chiqankiwa. Ukhamarakiwa Real Tomayapo tamaxa 3 gol 0-ar Aurora tamar atipt'awayi. Niyasa nayrïr golxa Marcos Barrios jupaw 47 k'athar uchantanxa. Ukharuxa Jefferson Santos Silva jupaw 61 k'athar payïr gol uchantxanxa. Ukat Edinson Caicedo jupaw 82 k'athar kimsïr gol uchantarakinxa. Ukhamasinxa Real Tomayapo tamaxa 15 puntunisaxa 7 chiqankiwa. Ukat Aurora tamaxa 18 puntunisaxa phisqir chiqankiwa. Ukat arumxaruxa Independiente Petrolero tamaxa 1 gol 0-ruwa Real Santa Cruz tamar atipt'awayi. Sapa golxa Juan Godoy jupaw 54 k'athanakar uchantawayi. Ukhamasinxa Independiente Petrolero tamaxa 14 puntunisaxa 8 chiqankiwa. Ukat Real Santa Cruz tamaxa 11 puntunisaxa 13 chiqankarakiwa. Jichhürux kimsa anatäwinakaw utjaraki. Nayrïr anatäwix 3 jayp'uruw qalltani. Royal Pari tamaxa The Strongest tamampiwa Estadio Ramón Tahuichi Aguilera tuqin anataskani. Ukharuxa 5 jayp'ut 15 k'athanakaruxa Bolívar tamaxa Oriente Petrolero tamampiwa Estadio Hernando Siles tuqin anataskarakini. Ukat 7 arum chikataniruxa Wilstermann tamaxa Universitario de Vinto tamampiwa Estadio Félix Capriles tuqin anataskani. Niza tamaxa Miralem Pjanic juparuw uñkati. Ukampirusa aka anatirixa Barcelona tamamp 2024 marakamaw contratuni. 32 maraniwa. Aubameyang jupaxa Chelsea tamar sarirjamawa. Kunatixa aka tamaxa 24 millón euronak jupxat payllañ muni. Ukhamarak sapa maraxa jupan payllawipaxa Barcelona tamat sipanxa pä kutiruw jilxatani. Tanguy Ndombele jupaxa Napoli taman anatani. Jupaxa mayt'atjamaw aka tamar puri. Ukhamasinxa 1 millón euro Tottenham tamar Napoli tamaxa payllani. Ukat alañpin munaspaxa 30 millón euronak payllañpa. Manchester United tamaxa Antony juparuw pasir phaxsinakat uñkati. Jichhaxa 100 millón euronak jupxat payllañ muni. Ukaxa 80 millón euronakaxa mäkiw payllataspa. Ukat 20 millón euronakaxa variables ukawa. Kunatixa qhipat yapt'atjamawa payllataspa. Andrés Herrera jupax Athletic Club de Bilbao tamar inakiw purispa. Kunatixa PSG tamamp contratup tukt'ayxaspawa. Ukham Marca yatiri tamaxa yatiyi. Casemiroxa Manchester United tamaruw sarxi. Ukhamasinxa Real Madrid tamaxa 72 millón euronak katuqani. Ukat variables ukaxa 13 millón euronakawa. Ukhamasinxa Real Madrid tamaxa 85 millón euronak katuqaspa. Rayan Cherki jupaxa Olympique de Lyon tamampixa wiltataw contrat mä marampitak rixinti. Ukhamasinxa 2024 marakamaw aka tamamp contratuni. Jupaxa 19 maraniwa. Manchester United tamaxa Frenkie de Jong jupat armasxiwa. Ukampirusa Sergiño Dest jupxat Barcelona tamamp aruskipaskakiwa. Edison Cavani jupar Niza tamax munarakiwa. Ukar iyawsaspaxa, jupaxa Ligue 1 yant'äwir kutt'aspawa. Kunatixa PSG tamankänwa. Jupaxa 35 maraniwa. Jichhürux Europa tuqinxa suma uñt'at tamanakaw anatapxani. Niyasa España markanxa La Liga yant'äwinxa 4 jayp'uruxa Celta de Vigo tamaxa Real Madrid tamampiwa Estadio Balaídos tuqin anataskani. Inglaterra markanxa Premier League yant'äwinxa chika ur chikataniruxa Bournemouth tamaxa Arsenal tamampiwa Estadio Dean Court tuqin anataskani. Italia markanxa Serie A yant'äwinxa 2 jayp'ut 45 k'athanakaruxa Inter de Milán tamaxa Spezia tamampiwa Estadio San Siro tuqin anataskarakini. Ukat Alemania markanxa Bundesliga yant'äwinxa 9 alwa chikataniruxa Borussia Dortmund tamaxa Werder Bremen tamampiwa Estadio Signal Iduna Park tuqin anataskarakini. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama, mä jach'a aruntäwi taqinitaki.